Shalom, horas marihita saluhutna. Di hamu akadamang doho dainang, manang di dia pehamu maringanan, tangiang nami toktong mahamu di bagasan hahi pason, dohot pangaramotion ni Tuhatta Yesus Kristus. Adorakso tapara di hata ni Tuhatta, jumulu mahita martangia. Dami ni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatan itu hatan nagabe jamita di minggu parjulu dung Trinitatis di tanggal 22 Juni 2025. Ima hatan itu hatan natar surat di Lukas walu ayat 26 rodi ayat 30 sia. Dohot topik minggu di taluho Yesus todina jahat. Yesus menaklukkan roh jahat. Ujaha madihita songonoma didok hatani Tuhatta. Marlayar nasida tu luat Gadara todokon ni luat Galilea. Asadung terdarat ibana dapot sama sada halak isini hutai partod dinahudar. Nunga nania liling na dang olo be marabit jaladang olo miad dijabu. Diaka parbada do ibana. Alai disidi ida Yesus mengangguhi ibana manukap di juluna. Jala guguma suarana madok marhua hotuau Yesus anak ni debata nasutibul huele-hele ko unangau arsahi. Ai didoko Yesus do todina hodari ruar sia jolmei. Nunga jujut disoroi ibana. Gabe diratei jala dibiakon halak ibana laho mangaramoti. Alai di rapui todi ido aka ihoti jala dihida-hida ibana tu halongonan. Di suku Yesus ma ibana, ai ise guarmu, gabe didokma, loksado guarhu. Ai torop do todina jahat sorang tu ibana. Laos di ele-hele nasida ibana, unang dipaksa nasida turun tu banua toru. Alai adong madisi di robiani babi sapunguan na balga na majapali. Gabe dipangidu asa diluas nasida mamongoti akai. Jadi diului ma. Gabe ruar ma todina jahati sia jolmai dibongoti maka babi i jadi merbubur ma nasapunguan babi i sia rura tu tau laos mati mogap. Alai dung diida akapar mahani namasai maporus manasida diberitahu mai dihuta doho dia kaladang. Gabe ruar manasida marnida naung masai di dapoto ma Yesus jadi jupang nasida ma halak na jahati marabit jala marroha hudul di labung patni Yesus jadi hata hutama nasida. Alayakana marnida saido pabuahon tu nasida pangalahon ni hama malum ni nasinorangan nya katodi nahudari. Jadi dieleh-elek saluhut pangisi ni luat humaliang Gadara maibana asa sumurut sian nasida. Ai biahaton situtudo nasida. Laos bongot tu parau maibana lahom mulak. Dieleh-elek halak na tinadikon ni todina jahatido ibana naing donganan na ibana nian. Alai dipalaho do ibana nin nama muli maho tu jabum pajojor ma saluhut na binahin ni debata tu ho. Jadi lahu do ibana diberitahu ma disadok kutai nasa na binahin ni Yesus tu ibana. Ima hatani tu hatta. Di hamuaka dongan sahapor seaun berita taringot tu partodi nahudar na diluat Gadaraon molo di hata Indonesia di dok di Gerasa songon nabi naritahun ni si Lukason jumpa kita dui muse di Matius di biddualu ayat 20 rodi ayat 24 doho di Markus 5 ayat sada rodi ayat 20. Lapatanna dakola si Lukas na manurato beritaon doho do si Matius nang si Markus. Atik pe dung tajahan na tulu evangeliumon hirana adong do sautik parasingan na. Dia may didok disi na sinonggopan ni si bulisi manang tod dinahudari
anggo si Lukas do si Markus madok holan sahala do na sinonggopan nito di nahudari. Alai molo si Matius madok dua halak di Matius 2 ayat 22. Atik pe dos do anggo pamarita hono ni nasida natulu taringot tu guarnitor di nahudari ima loksa legion didok di hata Indonesia. Loksa manang legion sasitong na guarni kesatuan ni militer ni halak Romawi dui. Jala somalna maranggo tahun hurang lubi 3.000 sahatu 6.000 halak. Jadi idon anidok na legion. Jadi molo didok rupani marloksa-loksa ninna berarti ngamer ribu. Ido asa didok si Markus hira-hira 2.000 do toropna. Jadi molo si Markus memang adong do angka didok ibana di Markus 5 ayat 10 tului. Bui mata bayakur rupani nuaing songo dia ma pengaruh ni na 2.000 todi na hudari di daging ni halak na sinonggo panai. Jadi molo tajah anak kini ngarupani sampai dibiakon nama ba nak pesongoni tong dubui diropuhi aka rate nama ngarate banai. Dang nabi noto beda siap ni harus ada dotor di nahudar songgop tuhita sobinoto beja nate. Holat to di pergabusod do pe songgop rupani sobinoto be songo dia pakorhon ni di bagasan wuluta. Opuang 2.000 akadia may ngate to di nahudar akadia may rupani si 2.000. Jadi patut dudaba dang diterge na sinonggopan dito di nahudaribe manangah. Artinya dia tidak merasakan apa-apa lagi alani pakorhon ni to di nahudar na songgop tu ibanay. Nakpe di pabalbalhon batutu dagingna dang dihilalabe ninna. Jadi di Markus 5 ayat 5 songoni marupani didok. Nakpe di pabalbal hubatu tu dagingna tang dihilalabe. Taringot tu parlau nito di nahudari sia jolmai tu punguan ni babi na dirubia ni sa punguan na balga didok na tongom majapali sejumlah besar babi sedang mencari makan di lereng gunung didok. Dos do pamerita honon di si Matius, si Markus do si Lukas. Todina hudarido didok na mangidu tu Jesus asa unang dipaksa na sida turut tu Banua Toro masuk ke dalam jurang mau. Alai tumigom mana sida di palau tuak kebabi na tongom majapali di rubiani. Sianom mataboto na parjulu pabua mabir do hape todina hudar tu Jesus. Bukti na holar ro Jesus mamitor sobba-sobbado na sida rupani alani biarna. Na padua hon takas do ditadda to dinajahati Jesus anak ni debata. Jadi to hodo na nidok ni si Jakubusi di Jakubus 2 ayat 10 sia. Na porsia doho adong debatasi sada-sada ninna rupani. Tahomai doho doa kasibulis porsia disi. Jala akadudut. Maksudna ba nang sibulisi pe diboto do rupani na marhuaswan tuhatai sian akan adong di portibio. Jadi dak soal kenal atau tidak kenal ate tu Tuhane. Alai soal haporsiau do. Porsea do ho pabuana marhuaso Tuhan Yesus pabalia kator dinahudar. Molo porsea do ho tu Yesus wasa lau do peho mangidugugu dohot pangurupio tu akana asing. Jadi arong do berita mardong apoda akamang dohot tamuinang. Adong marwas ni huria na martangiang asa memitor dilihot Tuhan ni jodoh tu geleng na. Alai marsugo nai lau ibana muse tu sadengan na targuar angker martangiang ibana disi jalahira na adong marupani di pasahat. Disipe tong dipangido asa hatop rokap ni buru na rupani. Jadi Roma dongan na nama mereng ibanon didok mangidu hotu Tuhani asa rokap ni geleng dingga dunia ni ninna dongan nor rupani songon na mangatoy dingga dunia ni ninna rupani tu dongan no. Alai nagabi longa ngau buasa lau homuse mangidu tubona ni gawan ninna dongan non songon na penasaran. Aha madido ibana eda lok madisi manang nadia manon na humah atau pro.
Ay nasihat Tuhanon sipata agad labat do parrona ninnaibana rupani dengan polosna. Roma dongan nomadok. Ay na dipikir ho do ida ciudi pasu-pasu ni Tuhani gabenin na rupani. Jadi olo do songonia te martangiang do ibana tu Tuhani mangidu si pangidonna. Alai di sisi na asing anon olo do laos lai bana musietu na asing mangido si pangidon na sarupa. Napatuluhon sian i siya beritaon buima gabeta atusi tuduk do tuhaso ni Jesus hagugun nito dinahudari. Nang pedidok nakim marlok sa bilangan nito dinahudari maribu tuduk do tu huaso ni Jesus. Jalan apa opaton ternyata mabir do hape mate to dinahudaron. Jolma do hape napa jago-jago honate. Sai mamitor mangido mate hola soto hotu na di rohanai mate na mau mamitor ninda do holan maralo tu rohana. Jalan apa limahon dang olo hape to dinahudaror songgop tuaka na mate manang tuaka inganan nafakum. Alai tuaka na mangulu do, tuaka na marhosa, tuaka na marroha do, tuaka na makilala. Pokokna tuaka na bernyawa ma. Jadi buido ita patudus buido no tajaha di Lukas 10 sare 24 1 ayat 20 nomi manang di Matius 12 ayat 47 to 45. Jadi takas do didok disi bahwa ternyata akatod dinahudari tod dinazahati sai dilului do rupani inganan na tuaka na marhosa. Jala ido asa dipangido legioni tu Jesus tu babi ima nasida di palau. Memang gabi korban ma babi iya teh. Alai tuani ma dan keberatan per babi i. Ai molo pola keberatan ate ba olo do lai cerita. Coba majui molo saunari masa. Asing dora cerita nate. Terlebih alani argani pinahano rupani. Secara untung olo dora dohonon ni per babi i. Tumigo mamate jol maisia babi nai. Alai pikirat tamayate. Hamu dongan saha porsiaun asing ni naung tataringoti digijangi dia mamuse nanaing dohonon na tuhita marhiti turpu jamitau. Tutuna perjulo nanaing dohonon na bahwa roh jahat itu sangat berbahaya. Alani i unang anggap etek kita disi. Molonunga songgop to dinahudar tu jolma gabe hudarma jala sibulison manang kesetanam majolmai. Hape sibulis dakya jolmau nate. Napadua hon sudedu bui songgopan nito dinahudaron. Dang merdiaibar manangi sepe. Namora napugus bawa buru-buru natora sianakon namalo doh nasomalo doh takana asingi. Jadi dang merdiaibar inganan haso songgop ni tod dinahudari. Alani i sutungadok kita na merasa sudah aman dari roh-roh jahat. Ikut tetap dohita waspada manang dungo. Napatuluhon alani i unang tapaloas ngulu tau disonggopi to dinahudari. Unang tapaloasi membelenggu dohot merasuki ngulu taun. Bohacarana batutu ulahun nadinggan. Mardala ko di dalam ni Tuhani. Marguru ho tu Tuhani. Unang pangasahu pikiranmu. Kuasai hati pikiranmu. Paloas to di porbadia mangguhi roham dohot ngulum. Jadi taingok do sisa ulate holan haruar toddi debata sianibana itur suluk do ro toddi najahat. Jadi sutuk tapaluas meret toddi porbadiai sian nguluta asa unang suluk songgop ro toddi nahudar tuhita. Napaupaton ujuk ni toddi nahudar di zaman sinuaingon buidui marrumang manang meragam. Meragam kebencian, manang marrumang kebencian, marrumang kedengkian, iri hati, ketamakan, kemalasan, kecurigaan, fitnah, negative thinking, doho takana asing dope. Ita bayakum manuaing nasonggop tu si sahalaki meribu rupane. Arang nabi noto songo dia be, gaur ni iya te. Jadi sudi natadok konon nuaing rumang ni
toddi nahudar di jamasin waingon, kebencian, kedengkian, iri hati, ketamakan, kemalasan, kecurigaan, fitnah, ne hati thinking doh takana asingi, sudah nai sewaktu-waktu boidui merasuki diri kita dan membelenggunya. Jala molonunga digohi akai ngoluta dusmanon songon halak gadarai. Na palimahon memang ruado pangalaho ni halak na sinonggopan ni toddi nahudaron. Adong ma taida rupani di bagasa turpukih ciri-cirina. Adong ma disi lima di dokon. Na perjulu dangolo bimarabit. Jadi akahalak na sinonggopan ni toddi nahudar dangolo bimarabit. Dangolo miat dijagu. Dia kapar bedadu ibana dalam penguburan. Dang diboto ila tak tahu malu. Jala mabiar pajupang doho Yesus. Ima ciri-ciri akan sinonggopan ni toddi nahudar. Alani i manak mahita sai tapaluas ma mangula Tuhani di bagasan nguluta jala sai tapangasahom ma huasona. Amin. Martangi yang mahita. Mau lihat madiho Tuhan di hatam nahubigi kami sai paurat tomai di bagasan rohanami bi asa di perbiho katami perbuena dinggan perbuena tonggi di bagasan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin.